Dinilai sering-sering si matungo kano kepo keroi Saichuk no bagai tung kaya tung katabo friend now siro pal nana pal rupadi pura sering-sering tini dukan kai chapo keroi jo ang Saichuk no customer kai hapaya beca kina keroi bla cinta friend now pal rupadi ana anda bilal ba sal Chamani che tini ekdom sal tung blorok khana akhoi mai tung tabo un bagai saka klai cheroro kada oi saka tabo thaklai pura cheroro nungnai a nono phurungnai bagai chesta khlai tungnai tabo naidi dolrok ang tabo already akhoi tungo teman hindi nauna ang kaisa Kokborok je sakaga cheroro kaja o cheroro no tamakhlai bor tamakhlai kece obna ang nauna phunba chaitui tungo ang tabo already thangi tungo naidi lam e lam ti thangai tabo no joto nung khana sakaklai cheroro kaja ang tabo ro suinai asungno tungdi ang tabo nauna choya karinai tungdi ang nauna phunba chesta khana ang tabo already spaijao ble no ang nong je Kokborok saka bila cherorok tungo tung thoma cha thok bila tung thok e no kintu to bulung nai di e no bula tungnani gam noba nang kunang nai di e cherorok nai di ro basalai ja halbai nuya nai di nai di tama khalai to nai di Toma khaira na sera Hindu je na shude a tola tum lek seksel na bro matre kai sachu bro ni burhi thudani chau burhi ye ni mamudma nadi eno bila tung thago chung ba ge chera khni ro hablai tungo nadi ro chera ro thunai nadi jaga thintong lai nadi bulong iro nobanang to phana bulong phana hambai joton khai leba abun bagai cherorok no bai pal rei tumi nadi cherorok busung phaka ani logiya nadi ani logi kapche phaka joto phale ja ani logiya now ani blog na choya kare nai tungdi subscribe khai ti and support khai di